Signori biglietti, chi è senza biglietti? Per favore andate avanti che c'è posto in corridoio. Sto alluccando stamattina punto e 7 e sono che due. Militare, scendete al loco, non si sta ancora a posto a fuori. Mio signore si scende avanti, se è seccato cannarone. Sono venuto un coppia di tram che passavano un quintale, ma se vado a questo passo mi ricovero all'ospedale. Andiamo avanti, andando, andando, tieni in mano, din, un momento, la rapa porta con signora da salire. Ma chi è? Non lo conosco, l'ispettore Quartarù. Veramente dice che si scappa troppo e ti ha fermato. Chi sa fine fa sta vita? Io mi devo licenziare. Chiama Nanzi, chiama Reda, a ma roba tu, non mi fine proprio più, scappo troppo un'altra volta. Tieni in mano, la pure è corta, tieni in mano, lo trollo è storto, mannaggia chi mi, mi devo licenziare. E non è possibile andare così, come si fa? È una pena, non dormire, è una tortura quando viaggio. Poi ci stanno i giovinotti che si pigliano i passaggi. L'altro giorno in corridoio si va a fianco a una bambina, uno studente di tavola per scambiare la signorina. Io signore, te posso sapere, io non sono la signorina, non ho pina con cazzo mi devo fatta una mappina. Andiamo avanti, di, di, vieni in mano, andando, il biglietto se l'è fatto. Eh, ma che può faccio a fare? Se hanno fatto tanta gente, non lo faccio, sono chi su. Veramente dice che si scappa troppo e ti ha fermato, non mi la fine fa sta vita, io mi devo licenziare. Chiama avanti, chiama reta, a dove ma dopo tu non ne posso proprio più. Scappo trollo un'altra volta, tieni in mano, la fune è corta, tieni in mano, lo trollo è storto. Oh mannaggia chi mi, mi devo licenziare. Stamattina sali in tram una cafona con due pacchi. Due mappate, quattro ceste, una valigia e cinque sacchi. Ha occupato la piattaforma tutta quanta, sana sana, tutta la roba, non ci capiva e malati di Pac-Man. Mi ha pigliato per facchino, bella figa, io te ne caccio. Se mi dai sti Pac-Man, io il biglietto come faccio? Andiamo avanti, di, tieni in mano, andando, arroiato con questi sport, giovino, che mi fa? Che la roba che si mangia, sono cicero e fasullo. Veramente dice che si scappa troppo e ti ha fermato. Io non mi fine fa sta vita, io mi devo licenziare. Andiamo avanti, andiamo a arroiato, ma roba tu, non mi fine proprio più. Scappo troppo un'altra volta. Tieni in mano, la pure è corta, tieni in mano, lo trollo è storto. Mannaggia chi mi mi devo licenziare. Andiamo avanti! Avanti, avanti, andiamo avanti, che qua non si può andare più avanti. Facciamo sciopero, andiamo avanti, andiamo avanti, io non me ne fido più.